Уажәы аспорт жәабжьқәа ираамҭоуп. Урҭ дырзааҭгылоит Адгәыр Гәынба. Хәлыбзиақәа, Адгәыр. Бзиара ббааит, Ирина. Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ҳтелехәаԥшцәа. Гәдоуҭа ихыркәшахеит СССР аспорт азҟаза Муса Екзеков иаԥхьахәқәа ргаразы зхы иақәиҭу аиқәԥаразы жәларбжьаратәи атурнир. Уи алҵшәақәа дырзааҭгылоит Енвер Арџьениа. Аԥсны ари атурнир мҩаԥысуеижьҭеи иҟамлаӡацызт сынтәа еиԥш уи зхы алазырхәыз аспортсменцәа рацәаҩны. Абарҭ амшқәа рзы Урыстәыла аҵак ду змаз аицлабрақәа маҷымкәа ишымҩаԥысуагьы, Аԥсныҟа иааит 240-ҩык аҿар. Иааидкыланы ҳара ҳаспортсменцәагьы иналаҵаны, ҩымш Гәдоуҭатәи аспортшкол аҟны ишьҭаҵаз аиқәԥаратә уаҳалқәа ҩба рҟны аԥхьахә ҭыԥқәа ргара еимаркуан 340-ҩык аҿар. Имҩаԥгаз аицлабрақәа раартраан аспортсменцәа ақәҿиарақәа рзеиӷьашьо иқәгылеит Гәдоуҭа араион ахада, аҿари аспорти русқәа рзы ахеилак аиҳабы Верназ Бениа, аиқәԥаразы Аԥсны Афедерациа ахада, Европа ачемпион Рашь Хәытаба, ареспублика зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Ӡука Бениа. Аспортсменцәа дрыдныҳәалоит иара убас Аԥсны аиқәԥаҩцәа акыр шықәса инеиԥынкылан ацхыраарақәа рызҭо Санкт-Петербург ақалақь аҟны инхо СССР аспорт азҟаза Муса Екзеков. Аицлабрақәа мҩаԥысуан ақәԥаратә гәыԥқәа ҩба рҟны, зынӡа иҟан акапантә категориақәа 20. Уаанӡа ишазгәаҳҭахьоу еиԥш, атурнир аҟны иқәгылон рықәреи аҭәымшьаратә ақәҿиара бзиарақәа аазырԥшхьоу Дагестан, Урыстәыла, Ҟабарда, Ҟарачы-Черкесск уҳәа рҟнытә аспортсменцәа. Убри инамаданы, ауаҩы игәахәара инаҭоит аспортсменцәа бзианы иахьықәгылаз. Убас раԥхьатәи амш азы иааит Луман Гемуа, Данил Ԥлиа, Вахтанг Акаба, Џьон Цхадаиа, Џьусҭан Гамгиа, Асҭамыр Кәыҵниа, Спартак Петросиан. Иаҳа зыкапан хьанҭаз рыбжьара актәи аҭыԥқәа ааныркылеит Данил Гәымба, Асҭамыр Пачалиа, Инар Кетиа, Денис Бениа, Анри Кетиа. Аицлабрақәа рцашьа дазааҭгылеит урҭ зыхьӡала имҩаԥысуаз Муса Екзеков. В Абхазии за этот короткий промежуток времени выросло очень много, достаточно мастеров со своей уникальной школой, абхазской школой. Сейчас не только юг России, вся Россия убедилась в том, что в Абхазии проводится системная, хорошая, качественная работа с полной самоотдачей, высокопрофессиональным отношением команда тренеров. Их порядка 40 тренеров сегодня уже в Абхазии, порядка 40 ковров. Ни одна республика, ни один регион России не может похвастаться ничем подобным. А наши ребята не только участвуют в международных соревнованиях, у нас есть уже чемпионы мира, чемпионы Европы, чемпионы всесоюзных, всероссийских турниров. У нас очень мощно, на сегодняшний день, можем сказать, человек 15, которые уже выиграли очень значимые турниры. Аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылаз зегьы иранашьан адипломқәа, змоу акубокқәа, амедалқәа, аԥаратә ҳамҭақәа. Иахьа Аҟәа имҩаԥысит амҵәышәымпыл азы аветеранцәа рыбжьара жәларбжьаратәи аицлабра аартра. Уи аиҿкааҩцәеи акомандақәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит Ахьӡ-аԥша абаҟа амҵан. Анаҩс имҩаԥган аиндаҭлара аартра. Уи зҽалазырхәыз зегьы ирыдиныҳәалеит Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба. Бзиала шәаабеит, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, гәыла-ԥсыла, қәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит, ҳшәеигәырӷьоит иахьа ахаҳә зхьымҩахыҵыз, абзиарақәа рзы ҳаибабалааит есааира. Дорогие, уважаемые ветераны баскетбола, даже слово «ветераны» так с трудом мне далось, смотрю на вас, стройные, подтянутые, красавцы. Рады вас видеть. Я уверен, любовь к спорту, она не проходит. И не важно, сколько тебе лет. Пока можется, надо бегать, надо играть, надо показывать молодым, как сохранять форму и, самое главное, дружеские человеческие отношения. Иара убас атурнир аиҿкааҩцәа иреиуоу Аԥсны амҵәышәымпыл афедерациа ахада Ҭемыр Бганба иҳәеит ҳтәыла аҟны амҵәышәымпыл традициақәа шеиқәырхоу. Аԥсны ахьӡла ари атурнир иалахәуп ҩ-командак, иара убас Азов, Черкесск, Славианск на Кубани, Кисловодск, раԥхьаӡа акәны аицлабра зҽалазырхәыз иреиуоуп Севастополь амҵәышәымпыл аветеранцәа. Ну, как от всех ветеранских турниров, общения, приятного контакта с теми людьми, которые любят баскетбол, потому что здесь собрались только те, кто любят, да? Ну, а для своей команды, естественно, победа. Это то, для чего мы сюда приезжаем. Аицлабра аиҿкаара хадаратәла изыбзоуроу Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы аспорт аҟәша аиҳабы Жана Занҭариа дазааҭгылеит аҿар рзы ишымҩақәҵагоу аиҳабацәа иаадырԥшуа аспорт ахь агәаҳәара. Абри атурнир ҳара имҩаԥаҳгоит, уажәшьҭа иҵуеит, хышықәса ирықәуп. Стимулс иҳамоуп Аԥсны, абарҭ ирбарц ҳҭахуп ҳхәыҷқәа, нас, ҳаспортсменцәа абарҭ ианахәаԥшуа, ҳгәы иазҳауеит, избан акәзар, ара аспортсмен бзиацәа рхалахәуп, абаскетболистцәа, анҵәышәампаласыҩцәа бзиацәа рхалахәуп. Аԥсны анҵәышәмпыл арҿиара аҟны злагала акыр ирацәоу зегьы алкааны рыхьӡ ҳәан, иара убас аҳамҭақәа рыҭан. Ашьапылампыл азы Аԥсны ахраҿагаразы афинал аҟны еиқәшәаз акомандақәа еилкаахеит. Афинал бжатәи аҭактәи аицыхәмаррақәа дырзааҭгылоит Асҭанда Оҭырԥҳа. Афон Ҿыцтәи акоманда Нарҭ иаиааит 1:0 ҳәа Саид Кәарацхелиа иҭаиршәыз ампыл ала. Иара убри ала Афон акоманда Аԥсны ахраҿагаразы афинал ахь инеит. Ишәгәалаҳаршәоит актәи аиԥылараан арҭ акомандақәа реиԥылара 0:0 ҳәа ишхыркәшахаз. Афон акоманда азыҟаҵаҩ хада Џьума Кәарацхелиа иаҳзеиҭеиҳәеит ахәмарыҩцәа ирацәаны рхы аус шадыруло, ари асезон даара ишыхьанҭаз акомандазы. Ҳара ҳзы ихадаран араҟа аиааира агара. Ҳахәаԥшцәа ргәы ҟаҳҵар ҳҭахын, егьҳалшеит ҳәа сгәы иаанагоит, ҩаԥхьа афинал азы ҳҽазыҟаҳҵалоит, иҳәеит иара. Наша задача была в течение 15 минут реализовать свои моменты. Все мы ощущали, что эта игра для нас, она важная, чтобы выйти в финал. И, наверное, в первую очередь принести, это последняя игра в нашем городе Афон. Хотели обрадовать всех зрителей. Я думаю, мы сумели это сделать. Иазгәаҭатәуп ашьапылампылтә еицлабра ишалахәыз Аԥсны иааины иҟоу КОНИФА ахада Пьер Андерс Блинд, иара убас ФИФА ахаҭарнак Даг Ларсон. Дара еицҿакны ирҳәоит Динамо астадион зегь рыла аиаӡара ҳаракыла ишеиқәыршәо, уи адагьы Аԥсны иҟоу асасдкылара ишыхнахыз. Пьер Андерс дазааҭгылеит аԥсуа спортсменцәа азыҟаҵара бзиа шрымоу. Швециа имҩаԥысуаз Европа ачемпионат аҟны игәасҭахьан аԥсуа шьапылампыласыҩцәа рхы шаадырԥшуаз. Даара ирацәаҩуп атехника бзиа аазырԥшуа, аҟыбаҩ злоу ахәмарыҩцәа. Урҭ Швециатәи алигахь ааԥхьара раҳҭарц ҳгәы иҭоуп, иҳәеит иара. Абхазия готова к проведению чемпионата мира. КОНИФА, и президент, и вице-президент, представитель ФИФА обсмотрели и по разговорам, и то, что мы видели, говорит, это абсолютно соответствует по высшему уровню. Абхазия готова провести чемпионат мира. Афинал ахь ацаразы еицлабуан Гәдоуҭатәи Риҵеи Гәылрыԥшьтәи Спартаки. Аҩкомандагьы аиҿагылара ӷәӷәа аадырԥшуан, аха Гәылрыԥшьтәи амбахьчаҩ ампыл иаҩижьит, иара убри ала аиԥылара хыркәшахеит 1:0 ҳәа Риҵа аиааирала. Ампыл икоманда иазааигеит Виктор Пимпиа. Ишәгәалаҳаршәоит Риҵа акоманда Гәылрыԥшьаа ркоманда ишаиаахьаз актәи ахәмарраангьы. Абасала, Аԥсны ахраҿагаразы ачемпионат афинал аҟны еиԥылоит Гәдоуҭатәи Риҵеи Афонтәи акомандеи. Аԥсны ахраҿа агаразы афиналтә еиԥылара мҩаԥысраны иҟоуп октиабр 15 асааҭ 18 рзы, Аҟәа ақалақь ашьапылампылтә стадион Динамо аҟны. Иазгәаҭатәуп абри амш аҽны Аԥсны ашьапылампыл афедерациа ахада иалхра мҩаԥысраны ишыҟоу. Абарҭ ажәабжьқәа роуп иалкаахаз иара амчыбжь азыҳәаны, ахш аҽны ҳаиқәшәоит адырраҭара «Аспорт адунеи» аҟны. Абзиараз. Иҭабуп, Адгәыр.